Kasus penyakit ngorok yang menyerang ternak sapi dan kerbau milik warga kini kian meluas dan hampir menyebar di seluruh kabupaten kota di Provinsi Bengkulu. Dari data Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, tercatat sebanyak 1.126 kasus ngorok tersebar di beberapa kabupaten kota, sementara ribuan ternak lainnya beresiko tinggi terjangkit. Kasus kematian terakhir terjadi di Kota Bengkulu yang menyebabkan 47 ekor kerbau milik warga mati. Penyakit ngorok atau SE ini menyebar dengan cepat dan sulit dikendalikan jika ternak sudah terjangkit. Dinas Peternakan saat ini fokus pada pemberian vaksin ke hewan ternak yang sehat agar membatasi akses masuknya hewan dari luar daerah. Kita fokuskan dulu untuk daerah yang kita anggap risiko paling tinggi. Jadi kita kan tahu Bengkulu Utara sama Muko-Muko itu kan populasi ternak kerbau dan sapi sangat tinggi di sana. Jadi dan sampai saat ini belum ada kasus yang kita temukan untuk penyakit SE di sana dalam beberapa tahun terakhir ini. Sehingga itu yang kita harus jaga dulu. Jadi sifat vaksin kan untuk memproteksi hewan-hewan yang sehat supaya jangan terserang. Saat ini Provinsi Bengkulu mendapat alokasi vaksin dari pemerintah pusat sebanyak 2.700 dosis yang akan disebar di berbagai daerah di Kota Bengkulu. Bayazir Al-Raihan, Kompas TV Bengkulu.